Nii, otsime siis selle JDeveloperi ja siis mida veel, et avame see näidisvariant. Absoluutselt kõik me siis ei mängi läbi, me mängime siis kõige raskemad osad, et te saaksite siduda oma vahel selle osa, mis käib ütleme, mustal ekraanil, aga me teeme seda ka JDeveloperis ja siis sealt sees käivitame need raamid. Nii, et minu lehel seal selles kaustas, kus on hästi palju igasuguseid faile, seal oli ka näidisvariant. Teeme see lahti. Mul on juba mitu korda see siin avatud. Eelmistel tundidel ma mõtlen, et kui meil viimased praktikumid olid, järelikult ma näitasin, mis asub. Ja see on siis veidike liiga suur, isegi 4 tunni jaoks. Mina küll kodus selle osa, mis ma hakkan teile näitama, tegin mingi poole tunniga, aga mul on lihtsam, et ma tean täpselt, kuhu mida teha ja kuhu mida kirjutada. Nii, JDeveloper jälle avab ennast nagu esimest korda. Et mis me siis teeme? Et need alamklassi ma jätaks praegu vahele, et te tegite seda esimest kontrolltööd ja need, kes tegid järeltöö ajal, täiesti üllatasid mind, et super hästi oli tehtud. Ma isegi vaatasin ja ei uskunud oma silmi. Ja sellepärast ma nagu ei keskenduks sellele alamklassile. Kui aega jääb, siis ma teen seda juurde, aga alguses ma teen siis selle osa, mis on seotud esimese klassiga. Et siin on siis klasskujund. Teeme siis need konstruktorid valmis. Ja ma näitan, kuidas seal JDeveloperis selle asjaga toime tulla, et see oleks just seal tehtud, et muidu kogu see sidumine raamiga läheb liiga keeruliseks. Aga seal on võimalik teha kohe Java rakendust. Ja sellele Java rakendusele panna lihtsalt tavalised klassid juurde ja nendest juba kirjutada. Nii, aga selles näidisvariantis oli kirjutatud ka nõnda, et eraldi tuleb see klasskujund ja eraldi siis tuleb test. Kusagil oli see kirjutatud. Praegu ei näe, kusagil oli. Ja teeme siis, nii lasta olla siis kõikide nende asjadega seotud. Nii, et uus rakendus tuleb siis ja teeme nii, nagu tegite nendes graafilistes rakendustes kogu aeg, et võtate application ja Java desktop application. Nii, et kui te hakkate maha jääma, siis andke märkust. Nii, siis panen näiteks eksami jaoks alamkriipsuga. Jällegi jälgige praegu, kuhu te salvestate, et meie katsetused siin näitasid, et vot sellest JDeveloperi MyWorkis kindlasti ta lubab raami luua. Aga kusagil seal, esiteks H-ketas teil eksami jaoks jälle ei tule ja teiseks seal olid mingid kirjutamisega seotud probleemid. Ka siin next, kuni lõpuni, mida iganes ta paneb, kõikide osadega nõustume. Ja enne kui me teeme selle klassi, mis on seotud selle kujundiga ja testiga, ma kohe lisan selle osa, mis on seotud raamiga. Nende on lihtsalt kergem. Et siin ongi väiksed sellised trikid, mis teevad kogu selle protsessi üsna primitiivseks. Aga kui seda mitte teada, siis seda võib hästi keeruliselt ajada. Et meil oli Swing AVT ja meie raam, mis esimeseks sobib, on siis see JFrame form. Las ta tuleb. Nii, mis seal nimeks oli vaja panna, midagi seal võib olla raam. Las ta siis nimega raam tulebki meil.
Nii, ja esialgu ma ei puuduta raami, et lasta lihtsalt olla. Ja vot sellesse kliendi kausta, miks ma tahtsin selle raami kõigepealt lisada, sest et kui raami lisatakse, siis tekitatakse struktuuri. Ja kui ma oleks siin alguses lisanud tavalise klassi, siis oleks pärast väga keeruline neid kohad kokku viia. Aga vot kui ma siin nüüd selles sisemises kliendis seisan ja panen, et tuleb lihtsalt Java klass, siis ta paigutab õigesse kohta. See on siis kujund. Ja kujundi jaoks main meetodit ei ole vaja meil. Siin jääb kõik samaks, mitte midagi me ei muuda, vaatame lihtsalt OK. Ja hakkame vaatama, mida siis oli vaja seal teha. Et kõigepealt siis deklareerime neid muutujad ja seejärel siis teeme konstruktorid. Ma korrektsuse mõttes teen nende muutujate nimetused väikse tähega, et ei ole päris ilus suure algustähega neid kirjutada. Ja vot, kuna nimetus on seotud siis mingi tekstiga, siis see kindlasti tuleb string. Panen lihtsalt nimetus väikse tähega ja alguses võiks talle midagi anda. Aga tegelikult ei ole vaja. Nii, siis edasi on raadius ja kõrgus. Ja kuigi me ei pea kasutama komaga arve, aga parem, kui me arvestame sellega, et siis ütlen, et double raadius ja double kõrgus, aga ma kirjutan O-ga igaks juhuks. Et selle kontrolltöö ajal, kui oli järeltöö, seal kusagil rivis olid probleemid kodeerimisega, tähtede kodeerimisega, et parem, kui te ikkagi väldite neid. Nii, nüüd konstruktorid. Seal oli palutud, et kõigepealt tuleb selline tühi konstruktor, et kui keegi ütleb siis pärast new kujund ja jätab tühjad sulud, siis ta peaks panema vot sellised asjad sinna paika, et nimetus tuleb nimetu, raadius 0 ja kõrgus 0. Ja vot selle super asemel teeme siis selle omistamise ära. Ja esimene on siis nimetus võrdub nimetu, siis raadius võrdub 0-ga ja kõrgus võrdub ka 0-ga. Ega ma eriti ei hakkagi selle asja üldse kasutama, aga kui on võib-olla ma eksami jaoks üldse jätan sellised mõttetud kirjutamised välja, et te aega ei kaotaks. Sest tegelikult selles variandis on ka lihtsalt struktuurne küsimus, et vaadata, kas inimene mitu konstruktorit oskab ka kirjutada. Aga teises küljes seda tühja konstruktori ei peagi seal edasi kasutama üldse. Nii, aga teeme siis selle teise ka, mis oskab muutujad vastu võtta. Et tuleb algus samasugune. Ma isegi teen selle põhja valmis, et oleks tühjad sulud ja siis need loogilised sulud. Ja nüüd sinna tavaliste, aga ma teen teie jaoks asja suuremaks, et millega see käis kontrollklahviga vist. Aha. Ja. Nii, see on maksimum. Et ta peab siis 3 muutujat vastu võtma. Esimene on, me võime samade nimedega nimetada. Või kui teile ei meeldi, te võite siis panna siia kas või ABC. Aga ma praegu siis teen selles stiilis, kus nimed kattuvad vastuvõtmisel ja omistamisel. Nii, siis on double raadius ja double kõrgus. Ja nüüd, kuna nimetused tõesti ühesugused, seal, kus on deklareeritud ja siin
konstruktori vastuvõtmisel. Siis paljud on seda kasutanud, aga kes ei tea, siis ma ise ei kasutanud, ma üritasin vältida selleks, et segadust vähem oleks. Aga siin on viimane võimalus siis näidata sellist nagu moodsat asja, et kui ma tahan ütelda, et seal üleval tuleb mingi muutuja, siis ma ütlen this punkt näiteks nimetus. Ja kui ma lihtsalt kirjutan siin, et võrdub nimetus, ilma selle this märksõnata, siis ta võtab sulgudest, vot siin. Ja ta isegi kollaseks teeb, et ja edasi samamoodi siis this radius, võrdub radius. Ja this kõrgus, võrdub kõrgus. No vot, see konstruktor on ka valmis. Meetod seal oli ka. Ja meetod ei olnud mingi väga tark meetod. See lihtsalt peaks selle info ekraanile väljastama. Tekitame ruumi selle meetodi jaoks. Kuna ta ei tagasta mitte midagi, siis seal tuleb märksõnaks void, et me ei pea ei int, ei string kirjutama. Et olgu ta siis public tüüpi, public void ja anna info. Meetodiga kaasas käivad sulud, isegi kui nad on tühjad, siis jätamegi tühjust sinna sisse. Ja nüüd lihtsalt selle süstemaatiga, nii, SOP ja Ctrl Enter, me paneme sellise tagasiside sinna ekraanile, et lihtsalt liimime jupid kokku. Kujundi nimi on, isegi ei ole vaja, siin jätan tühiku jutumärkides, et ta täitsa otsa ei paneks seal, siis plussiga panen siia nimetus, pärast jälle pluss, jutumärkides jätan jälle kõigepealt ruumi, raadius, ma panen võrdusmärk, pluss siis päris muuta raadius ja nüüd see kolmas osa võib kirjutada ning kõrgus võrdub ja siia viimaseks muutajaks tulebki kõrgus. Nii. Ühesõnaga, see on lihtsalt selline informatiivne meetod, mis saadab kõik ekraanile. Selles klassis vist midagi muud ei olnudki. Nii. Las ta siis praegu jääb. Me ei hakka vigu otsima, sest me ei saa seda eraldi käivitada ja JDevelopers tegelikult võib ka eraldi kompileerida, aga las olla ta praegu. Et kui teil ei ole siin punaseid märke, siis tegelikult ei ole seal midagi valesti ka. Kui on midagi, et siis otsige ja saab seal parandada. Salvestan igaks juhuks kõik ära. Ja nüüd siia kliendi kausta teen uue klassi nimega test, et jälle tuleb see Java klass lihtsalt. Tema nimeks panen test, aga suure algustähega. Ja vot siin siis peab olema see main meetod. Nii ja okei. Seda konstruktorit siin eriti ei ole vaja, aga ma ei hakka kustutama ka. Nüüd see osa pärast läheb muutmiseks, jätan lihtsalt ruumi. Ja nüüd selles ülesandes oli palutud, et klaviatuurilt oleks sisestatud. Ja ma soovitan teil enda pulga peale ka ära salvestada faili, mida me kasutasime praktikumis, et
Ta on vot selles kaustas ja see oli tund 6. Ma kodus juba vaatasin üle, et kus ta on. Sest et igasugused klaviatuurilt sisestamised või failist lugemised, mida ma tavaliselt ei kasuta eksamil. Aga kui järsku ma leian, et see on mõistlik. Et selles failis, kus on failid Java, see on tund 6, seal on kõik asjad olemas. Et kui see on teil kaasas, siis põhimõtteliselt täiesti ükskõik, mis on palutud, et kas on palutud klaviatuurilt võtta või failist lugeda. Te lihtsalt otsite õige jupi välja ja panete copy ja paste'iga. Ja ma võtangi siin selle esimese ploki, kus on siis teksti lugemine klaviatuurilt ja kopeerin sinna main meetodisse ja siis hakkan veidikene muutma asju. Et selge see, et jah, võib ka kirjutada, aga tegelikult ma ei ole näinud inimesi, kes kõik peast mäletavad. Mõningaid asju mäletavad, mõningaid ei mäleta. Tähtis, et teaksite, kust võtta. Alguses ta importib seal igasuguseid asju. Nii. Ja siis ta peaks rahunema maha mingil momendil. Päris palju importimist. Võt. Ja kui ta on juba valmis, siis tegelikult me hakkame muutma sellise jupi siin. Aga meil oleks vaja 3 muutet vastu võtta. Ja kuna see vastuvõtmine on siin try catch'is, siis ei ole otstarbekas siin koha peal deklareerida neid asju. Või siis peab pärast raami välja kutsuma otse sellest try plokis, mida ma ei tahaks teha. Et läheb liiga segaseks. Et seal, kus see main meetod algab, tekitan ruumi ja deklareerin siis jälle need samad muutajad. Et string nimetus ja siin on oluline anda mingid algväärtused. Et ma lihtsalt panen, et see nimetus võrdub 0. Siis double radius võrdub siis lihtsalt 0-ga, et lihtsalt midagi oleks, sest et kuna omistamine käib try plokis, et kui me ei anna neid algväärtused, ta hakkab meile veateadet viskama. Ja nüüd seal, kus oli see teksti vastuvõtmine, kõigepealt võtame siis selle nimetuse välja vastu. Et nimetus võrdub siis see esimene, aga deklaratsiooni ei ole enam siin vaja. Nii. Ja nüüd selle raadiuse ja kõrgusega on natukene keerulisemad. Ma kõigepealt selle rea siia kopeerin ja muudan. Et tuleb siis raadius, aga kuna ta ise võtab väärtused tekstina, siis me peame neid konvertima. Ja tavaliselt me konvertisime integeriks, aga paar korda ka selle double tüübi muutujaga tegelesime ja siin mul hea, et on just double. Et see konvertimine siis käib väga sarnaselt selle täisarvuga konvertimisega, et double punkt ja parse double. Täisarvuks siis oleks olnud integer punkt parse integer. Jälgige, et need sulud läheksid normaalsesse kohta. Et see sisse punkt read line siis peab olema seal parse double sulgudes. Ja nüüd selle raadiuse rida saate uuesti kopeerida ja nüüd tuleb see kõrgus. Selle system out println'i, mis seal tippisid, seda võib üldse välja kommenteerida, seda siin ei ole vaja, võib ka lihtsalt ära kustutada.
Et üldiselt siin on siis muutujad vastu võetud ja vot seal, kus oli see test, pöördub new test, seal teeme muutused. Et tulgu meil siis kujundtüüpi muutuja. Ma nimetaks seda pigem A muutujaks. Kuidagi nii on meil rohkem tuttav see asi. Siis tuleb new kujund. Mis veel? See meetod anna info peab olema. Aga siia kaasa anname siis võt need samad muutujad, mis me võtsime klaviatuurilt. Et nimetus, koma radius ja koma kõrgus. Et siis nad lähevad õigesse konstruktorisse. Ja nüüd kusagil siin midagi, mingi error ripub siin allpool, aga ma arvan, et see ei ole enam aktuaalne, et ma selle S-i olen sealt ära võtnud ju. Noh, ma loodan, et kõik on korras. Et selle ma kommenteerisin välja, kus see S oli jäänud. Nii. Ja nüüd meetodi väljakutsumiseks, kuna see meetod ise printib seal ekraanile, siis me saame lihtsalt ütelda A punkt, anna info. Ja tühjad suud. Nüüd, milles on probleem? Et no, üks variant on minna sinna konsooli aknasse, seal asju kompileerida mustas ekraanis ja käivitada. Siis oleks nii, nagu te olete harjunud tegema. Võib. Aga et meil oleks mugavam siin JDeveloperis olla, et me ei peaks seal akende vahel käima, me võime teha ühe trikki. Et selleks, et kui ma praegu niisama käivitan, ma näitan teile, panen ärge kohe pange, sest et selle ei ole mõtet. Ta hakkab küsima, et anna tekst, aga selle teksti te siin ei saa sisestada võt selles konsooli aknas. Ma praegu katkestan ära ja teen ühe tähtsa asja. Seal, kus see nooleke, see run nupp, seal te saate lahti võtta ja valida Manage Run Configuration ja seal edasi te leiate täiesti allpool selle Run Debug kohta ja praegu seal seisab konfiguratsiooni all default ja ta peabki jääma see default ja võtate see pliiatsi kaudu edit. Ja edasi on siis siin Tools Setting ja te peate panema linnukese sinna, kus seisab see Low Program Input. No ma pean tunnistama, et ma täna ka lihtsalt surfasin ja vaatasin, sest ma kunagi ei ole siit kaudu sisestanud, mul ei olnud vaja, et ma käisin selle konsooli akna kaudu. Aga kui me oleme juba siin, siis võiks teha veidike mugavamalt seda asja. Nii, et ühesõnaga linnukene siia, siin on Tools Settings ja Low Program Input. Ja okei, kuni see kõik kaob. Ja siis võib uuesti käivitada. Ja nüüd üks siuke segadus võib olla ka, et kui te sisestate seda teksti klaviatuurilt, siis peab sisestama sinna, kus on see märksõna input, seal all on see kastike. Ja esialgu täiesti ükskõik, mida te sisestate sinna, aga tekst peab olema jutumärkides. Ma panen siis silinder, kuigi seal võib lihtsalt mingid tähed panna, sest et me ei tee selle infoga midagi praegu tarka. Et kui on nimetus antud, vajutate seal enter, nüüd mingid 2 arvu lihtsalt järjest enteriga sisestate. Ja ta peab siis ütlema, et kujundi nimi on siis seesama silinder, raadius siis mul on 12 ja kuna see oli double tüüpi muuta, siis koma ta kasutab ka. Üldiselt päris elus selge see, et raadius on vaevalt, et nii ja naa. Aga parem, kui ta on ikkagi double tüüpi muuta. Vähemalt siin ettevalmistuses eksamiks on hea, et me võtsime just double tüüpi muuta. Nii. Ja nüüd neid
samu asju me saame edastada raamile. Nüüd enne, kui ma panen, tegelikult võib kõigepealt raami siduda siis selle main meetodiga ja seda saab hästi lihtsalt teha, kui te võtate raami koodi. Teil on see raam olemas juba, võtate source ja otsite selles Java failis main meetodi, mis on seal all. Ja võtke lihtsalt kogu sisu, mis seal on, et ei pea süvenema. Vanasti eelmises versioonis oli see kood hästi lühike. Siin on välja mõeldud lisafunktsioone, mis siis välistavad probleeme. Sellest public static voidist või? Kus on see üleval kirjutatud, see on laine kommenteeritud, et see infos look on selle pealt. Vot siin ja no mul praegu üks sulg läks kaasa, seda ei ole vaja. Pärast nagunii selle main meetodi koristame ära, aga et teil sassi ei läheks, siis võtke ainult sisu, las need sulud jäävad. Muidu te seal upute ära. Ja siin võib täitsa cut panna Ctrl X-iga. Et võtate kogu sisu välja, et siis on ka näha, et siin nagu kõik on korras, et midagi me ei rikkunud ära. Selle public main meetodi siit võite kohe ära kustutada. Ja siis veendume, et kõik nagu on korras ja läheme sinna test Javasse. Ja seal, kus meie meetod Anna info on välja kutsutud, sinna edasi, lihtsalt teete natukene ruumi ja panete paste. Ja nüüd siis võib vaadata lihtsalt, kas ta käivitab raami. Tegelikult käivitab küll, aga veendume siis. Käivitame jälle oma testi. Natukene tüütu on nüüd inputi teha, et sellepärast te võitegi mingid tähed seal lihtsalt panna ja esimesed arvud, mis pähe tulevad, et ei ole praegu oluline. Ja lihtsalt peate veenduma selles, et seal hakkab vilkuma ka see raam. Esialgu ta on tühi, aga kohe me sinna saame asju panna. Ja nüüd selle raamiga seoses me teeme jälle nagu need sammud, mis me oleme kunagi Canvasi jaoks teinud, et kordamine on tarkuse ema, et teil oleks praegu ka selge, et kus see tuli meil, sest võib-olla need projektid ja failid, mis teil vanast ajast on, ei ole nüüd hästi mugavad selle sidumise jaoks. Mul on vist mingi asi üle. Ma vaatan, mis asjad. Mis ma siit võtsin ära. Siin raamis ei ole vaja, lihtsalt kustutame ära. Ka selle täiesti kõik kogu selle nimetusel. Jaa. Okei. Äkki siin mingi üles ei ole. Aga leiame, kus see semikolon ekspertid üldse, kuhu ta viskab siia. Huvitav. Teeme paar sammu tagasi. Vaatame, mis saab. Tegelikult ta siin vigu juba ei näita ja kus on uuesti. Võib-olla tuleb salvestada uuesti ja kaduski ära. Jooksutame nüüd testi. Ja, jooksutame testi. Ma natukene vaatan, mis ülesande seal veel oli. Tegelikult ongi nagu oluline nüüd midagi joonistada. Jällegi teie jaoks ei tule siuke üsna keeruline joonistamine. Et me võime küll seal mingi väikse tsükli eksamil vajada, et näiteks tuleks jälle 3 ringi või seal. Aga need kujundid siin on selle poolest rasked, et need tuleb suht käsitsi joonistada.
Kusjuures Tallinna Ülikoolis mõned joonistasidki mul punktiiriga, et no, täitsa fanaatiliselt võtsid kõik nii nagu oli kirjas, et noh, tublid küll, aga kui ma selle variantiga nagu kunagi eksamil olin, siis ma tegelikult ei mõelnud seda üldse nii, et punktiirid peavad olema, aga noh, läks nagu läks. Nii. Lähen siis sinna tagasi ja tuletan meelde, mis selle raamiga pidi tegema. Et raam siis tuleb nüüd disainis ja Canvas oli vajalik. Canvas. Ja ta leiab selle üles, joonistame raamile. Võib tervele raamile siin joonistada. Nii. Ja nüüd, kui te mäletate, selleks, et päriselt midagi joonistada, me vajasime eraldi siis selle joonise jaoks alamklassi. Ja jälle ma kasutan Java klassi loomist. Seal klienti kaustas võtan jälle Java klassi. Aga seekord, mis seal nimeks oli vaja panna, mitte midagi ei ole kirjutatud, ma panen joonis. Ja võt siin see extends, et ta ei ole enam objekt, et targem on kohe otsida selle Canvasi üles, siis pannakse kõik asjad paika. Tema on siis Java AVD Canvas. Ja main meetodid siin ei ole vaja. Ma võtaks ka, tegelikult vahet pole, linnukesed seisavad, ega nad ei sega. Tähtis, et main meetodit ei oleks praegu. Konstruktor võib jääda, kuigi meil seda ei ole vaja kasutada. Tegelikult läheb küll vaja. Nii, ja vahetan OK. Et siin tekitan siis veidike ruumi enne seda, kui kogu see klass kinni läheb. Ja selle joonistamisala jaoks oli spetsiaalne meetod vajalik. See oli siis public void paint. Ja sinna sisse läks siis graphics ja mingi tähekene G näiteks. Nii, mul public on valesti kirjutatud. Missing. Mis missing? Aha. Ei vist, kõik on korras nüüd. Korraks tuli vea teade. Ja teeme siis siia kõige peale sellist asja, mis joonistaks näiteks tsilindri. Et mitte sellepärast, et see on väga oluline, et oleks sellist tsilinder, aga et midagi oleks joonistatud, et natukene keerulisemad. Ovaali jaoks on siis draw ovaal. Ja seal siis tuleb 4 arvu. Et kõigepealt on X ja Y, paneme 100, 100. Et siis sellest saab pärast arvestada, kas ta läheb ülespoole või allapoole. Ja nüüd, kui ma hästi mäletan, esimene on see laius ja siis teisel kohal on kõrgus, et ta ei oleks täitsa ümmargune. Paneme siia näiteks 60 ja kõrguseks 40. Ja tegelikult ei pea kohe ka vaatama, kas ta joonistab või mitte. Lihtsalt teeme koos minuga, et mina olen need koordinaadid kodus juba välja arvutanud. Et teine ovaal võiks kõrgemal minna, et see 100, 100 jääb siis nagu alumiseks ovaaliks. Ja teine ovaal läheb siis veidi kõrgemale. Nii, esimene on X, see jääb samaks.
ja võtame teise, y-x 50 ja suurused on samasugused siis 60 ja 40. Nii. Nüüd jooned saab joonistada. Ja joonte jaoks on draw line. Mõned teises kontrolltöös seda juba leidsid enda jaoks ülesse. Siin natukene matemaatikat ja ma praegu võin ka eksida, ma täpselt ei mäleta. Aga ta joonistab, kui ovaali nende ette kujutada, siis tema jaoks on nagu see ankur seal üleval nurgas. Et mitte keskel, ovaali keskel, seal nagu üleval. Ja kui ovaali kõrgus on 40, siis selleks, et keskele jõuda, 20 peab olema ja see 20 peab siis juurde lisatud olema selle 50-st, et 50 oli see tema punkt. Ühesõnaga siin siis on 70 ja joone jaoks kõigepealt nagu siis ülemine koordinaat ja siis alumine. Ja alumine on siis jälle 100. Ja nüüd on nõnda, et ma pean jälle 20, aga seekord lisama, mitte lahutama. Et kui mul oli teine alguses 100, siis nüüd tuleb 120. Et joonistamis... Nüüd võib käivitada ja vaadata. Vara, me kanvassi, raami peal oleva kanvassi ei ole sidunud sellega praegu. Ma salvestan kõik ümber lihtsalt. Ja lähen sinna, kus oli see raam. Need on tuttavad asjad, aga parem, kui nad on siis selles failis meil kõik tehtud. Et ma võtan siis siin parema klahviga jälle selle customize koodi. Siis panen custom ja ütlen, et ei tule new see Java või Canvas, vaid tuleb new joonis. Ja muud asjad siin ei pea olema muudetud, vaatan okei. Nüüd peaks asi toimima. Et ma käivitan siis testi jälle. Siin siis sisestan midagi. Et ei pea päris asju sisestama. Ja... üks joon on joonistatud, teine on puudu, et teist joont kohe panema ka sinna juurde. Et loomulikult on võimalik ka punktiirjooni joonistada, aga ei ole see niivõrd tähtis. Selle eksami mõte ikkagi vaadata, et kas te kõikides blokkides suudate läbi käia ja et te muutujad ei kaotaks ära. Et kas ta on siin 4-nurk või 3-nurk või lihtsalt ring, et see ei ole üldse oluline. Tähtis, kas te näiteks midagi saate kaasa talle anda. Panen siin kinni, siis seal joonise juures teen siis veel ühe joone. Natukene ka mõtlema. Ma seda kodus ei teinud. Nii, et nüüd on X nihutatud ja kui 60 oli terve see laius, siis 30 peab olema siia lisatud. Et ühesõnaga ei tule 100, vaid tuleb 130. Ei, 160 tuleb selle asemel. 160 me tõstame paremale. Kogu selle 60 tõstame. Me harjutasime, joonistasime. Soo. Muidu ta teeb keskele. Ja, tublid. Jah, oi kui tublid. Väga hea. Tegelikult nendes superülikoolides õppetöö ju käib nõnda, et kõigepealt antakse kõik nagu need teemad kätte, tudengid õpivad kodus ja siis nad tulevad juba nagu teadmistega ja tund ei ole üles ehitatud sellele, et õpetaja nullist seletab, vaid käibki arutelu raskete asjade ümber ja selle efektiivsus on hoopis teistsugune. Aga
keegi rääkis, et Eesti ülikoolides see on lootusetu, et keegi ei hakka kodus vaatama. Ja, et viimasel momentil tehakse lahti. Nii, ühesõnaga ma loodan, et sellega on kõik korras, kuna te kodus olete proovinud juba. Nii, et tegelikult on vaja JLabeli abil väljastada siis info, mis seal oli arvutatud. Ja mul on praegu puudus see klass, mis üldse arvutab. Kuna selle silindri jaoks on siin valem antud, ega ma ei hakka selliseid ekstreemseid asju tegema, et ma panen mingid kujundid ja valemet ei anna. Et see arvutus lihtsalt selleks, et oleks midagi arvutada. Mind ei huvita, et kas te teate, kuidas käib. Et kui oleks internet, siis oleks võimalik kas või Wikipedias nagu järgi vaadata. Et muidu, kui on mitu kujundit, siis selge see, et selle joonistamise kohal te teete if-iga. Et kui oli see, siis seda. Ja et näiteks, kui võrdusmärkiga asi ei tööta, et kui näiteks, oletame, et nimetus oli siia edasi antud. Et tihti stringide puhul on parem, et seda lihtsalt võite endale praegu kirjutada ja siis välja kommenteerida, sest meil ei ole siin seda vaja, et ta ei tule võrdusmärgiga, vaid tuleb equals meetodiga. Ja siis siin on näiteks kirjutatud juba silinder näiteks. Ja sulud lahti ja kusagil siis, kus on see joonistatud, see asi lõpeb. Tegelikult ta võib ka jääda, aga siis me peame sisestamisel ikkagi, see praegu ei ole mul ka edasi antud. Tervist. Et ma praegu kommenteerin välja, aga jooksvalt ma siis lisan vajalikud muutujad ja kuna aega meil on palju, siis sammult toome nüüd ka need väärtused raamile. Aga kuna arvutamata peab seal eraldi alamklassis, siis teeme selle klassiga valmis. Et alguses ma ei tahtnud, aga nüüd ma näen, et aega on piisavalt. Et teeme siis jälle Java klassi see ruumala, mis oleks siis kujundi alamklass. Et siin võtame jälle new Java klass ja tulgu ta siis ruumala. Siin extendi juures, ma ei hakka midagi kustutama, me kirjutame seda käsitsi. Loomulikult teoreetiliselt on võimalik ka üles leida meie olemasoleva kujundi, aga see ei ole praegu oluline. Et siin rohkem linnukesi ei pane, vaid on lihtsalt okei. Ja nüüd siia käsitsi kirjutan, et ta on extends kujund. See tähendab seda, et need muutujad, mis mul kujundi sees, et nimetus, raadius ja kõrgus, nad peavad olema siin nähtavad. Ma vaatan korra, mis siin pidi tegema. Klass oskab lihtsalt arvutada, mingid konstruktorid ei olnud vaja täienda klassist, ei tuleks võimalik luua uue objekti ruumala. Tegelikult on vaja, aga siis pigem ma jätaks selle konstruktori lihtsalt tühjaks siin. Pärast vaatame, kas on vaja midagi juurde. Teoreetiliselt ei olegi vaja midagi. Ta peaks ka ilma selle konstruktorita tühja objekti looma, aga korrektsem on nii, et midagi on kaasa andnud. Ühesõnaga, et vähemalt see konstruktori koht on olemas.
Nii, meetod siis, jah. Meetod Anna Ruumala. Ja ta hakkab tagastama meile double tüüpi muutujad, siis kui ei ole palutud, et ta on private, siis las jääb public. Noh, kes armastab private'it, noh, tegelikult päriselus parem, kui te ikkagi private tüüpi asju kasutate. Public double Anna Ruumala. Nii, sulud lahti, sulud kinni. Mis see lambiga seal mul põleb? No ja, mul returni veel pole. Et küll ma seda jõuan teha. No esialgu ma lihtsalt kirjutan selle märksõna return ja las ta olla lihtsalt siin tühi. Nüüd küsimus seisneb selles, et kas ma tahan selle valemi eraldi vormistada või ma kirjutan teda kohe sinna returni. Ja ma usun, et ei ole midagi hullu, kui me siia üherealiselt kohe selle arvutuse teeme ära. Pi saab olla kasutatud nõnda, et te võtate math klassi ja seal oli see konstant pi. Siis raadius peab olema meil nähtav. Ja no, teeme praegu lihtsamalt, et raadius korda raadius tuleb lihtsalt. Muidu math klassis on see ruudu tõstmine ka olemas. Mul kogu aeg lähevad sassi, mälus, kuna erinevates programmeerimiskeeltes on kas POW või siis SQL, POW on siin, jah. Aga siis äkki panna väga korrektselt, et paneme siis math POW ja esimesele kohale siis läheb raadius ja teisele ma panen siis 2. Ja siis on korda kõrgus. Kui ma kunagi koolis õppisin, mul oli siuke spetsiaalne kool, eksperimentaalne matemaatika kalduvusega, siis me kunagi ei õppinud need lõppvalemid. Me teadsime, kuidas need tuletada nullist ja see nagu hästi arendas seda matemaatilist mõtlemist. Et sellepärast ma lõppvalemid tegelikult ei mäletagi, aga ma oskan siiamaani neid tuletada uuesti. Nii, siin on siis korras, ta returnib meile selle muutuja tagasi ja nüüd küsimus on selles, kuidas me seal teda kätte saame. Ja oli siis palutud, mis oli palutud, et see test looks siis new Ruumala ja kutsuks selle asja välja ja väljastab ekraanile just test klassis. Okei. Et läheme siis test klassi. Nüüd jälgige, et teil kogu see asi siin untsu ei lähe. Võib-olla on mõistlikum kirjutada sinna, kus see Anna info lõppes. Sest raami ta võib ka hiljem käivitada ja isegi see on targem, sest et kui me tahame seda ruumalat kasutada, et lihtsalt kusagile väljastada, siis ta peab olema eelnevalt juba tehtud. Et siis on ruumala tüüpi, kui huvitav sõna mul tuli, ruumala, panen siis B näiteks, new ruumala. Tühjad sulud las jäävad, seal on selline konstruktor olemas ja nüüd, kuna see peab siia tagastama, siis siia ma tekitan seda süsteemaat println-i ja ütlen, et b.punkt Anna, kuidas mul seal oli kirjutatud väiksede tähtedega vist, jah, ja alumise kriipsuga, ruumala, tühjad sulud. Mitte tühjad sulud, tegelikult, vot,
nüüd on see mõtlemiskoht, et nüüd me saame valida, kas me edastame, ei, aga ta näeb ju muutajad. Ta näeb muutajad, siis teoreetiliselt, kuna ta on alamklassi, siis ma ei pea need edastama. Muidu ma võiks siia sulgudesse need kaasa anda. Ma korra kontrollin ise ka, et kuidas see kõik toimib praegu. Et käivitan siis selle testi ja vaatan, kas ta annab mulle siia selle asja. Aga äkki, et ma näeks ka, et ma siia natukene kommenteerin ka enda jaoks, et ruumala võrdub siin plussiga nõnda, et muidu ma ei näe, kas ta ei tulnud või programm jooksis kusagil kokku. Nii, vaatame, mis nüüd saab. Nüüd võiks juba natukene targemat asju anda. Nii, no ma kirjutan silinder, kuigi see koht praegu ei ole oluline. See nimetus praegu ei ole oluline. Ja noh, ma ei tea, raadius. Tegelikult ta joonistusel oli ovaal, aga päris silindril ta oli ikkagi ring. Et ma panen siis, ma ei tea, 14 ja 50, vahet pole tegelikult. Nii, ja ruumala ta ei saanud arvutada ja siis ta tegelikult ei näinud need seal. Nii, no miks ta siis ei näinud? On teil mõtteid? Sama mõtteid, kui te kodus tegite? Äkki ta... No ma võin need kaasa... Mina panin kaasa, siis ja kaasa võib panna. Tagastas seda 0-0. Jah, see on natukene huvitav, aga... Läks tööle. Andsite parameetrid kaasa või andsite neid kaasa? Ta võttis siit sellest sisendist. Jah, aga me andsime kaasa sellest. Meetodi, kui sa kutsud välja. Jaa. Jaa, need võib kaasa anda, aga minu jaoks on praegu natukene aru saamata, aga miks ta ei näe ema klassilt neid? Kas sellepärast, et nad on hiljem omistatud, nad ei ole konstruktori kaudu seal ema klassis omistatud, vaid hiljem antud. No okei, anname siis kaasa. Kus ta oli mul test? Et no võib-olla siis on juba parem panna konstruktorisse. Ja tegelikult vahet ei ole, kas me paneme siia või siia. Et lihtsalt omistamine hakkab siis vähem kirjutamist tegelikult meetodi juures. Sest seal ei pea omistama näiteks 5 ruumala võrdub jälle. Et kui siin ma kaasa annan need samad nimetus, raadius ja kõrgus, see on tegelikult maitse asi. Ma lihtsalt lähen selle tee kaudu, sest ma tavaliselt seda ei teinud. Ja, kõik on korras. Kuna mul seal meetod ei võtta vastu, siis ta praegu õiendab minuga. Aha, mingi sulg on ka ei ole üleliigne. No jah, seal teine meetod ei oska lihtsalt veel sellega ümber käia. Nüüd need peavad siin vastu võtma. Mul ei ole vaja nimetust tegelikult. Seda ma siin panin asjata. Raadius ja kõrgus ja siin ma võtan siis need mõlemad vastu. Kuidas ta teab pärast, millise kujundi kohta, mis mul on silinder ja boonus, siis ta peab selle nimetusega mingi if. Siis siin peab olema if. Kas või... See ei olnud nii mõeldud praegu, et me peaks selle if-iga tegema või kuidas siin... Ma teile ei pane eksamile nõnda, jah. Üks kujund tuleb. Ja
no võib-olla kusagil teises. Siis tuleb sisestus, siis paned silinder või koonus ja siis sa valib, et miks sa vale mida võtab ja vastavalt sellele juuristada. Aga meil tuleb ainult üks kujund. Kusagil if jääb, aga mitte igal poole, sest et muidu teil mõtlemiseks ei jää aega, ainult kirjutate, kopeerite ühest kohast teise. Kui te kodus juba mängisite läbi näiteks, et siis teil on tunduvalt lihtsam, et te teate, kust mida võtta ja jääb ainult see ütleme, see erinev osa, mis on seal seotud siis kujunditega või mingite asjadega, mis on arvutusele vajalikud. Nii, ma siis ükskord veel käivitan. Peaks küll olema, aga igaks juhuks. Tegelikult me võime siin katsetamise jaoks pärast ühe ifi ära kirjutada, et pool tundi on veel aega, et eks vaatame, mis on olulisem meil siin. Olgu siis mis iganes siin praegu. Täitsa ilusasti arvutab. Et esialgu lasta olla üks kujund, ma viin vajalikud andmed raamile ja siis vaatame, kas me teeme siis sinna koonuse ka juurde või mitte. Sõltub selles, et kui kiiresti me liigume. Ma usun, et te ifid kirjutate ära, et see ei ole mingi probleem. Nii, korra keskendun, kus me oleme. Parem ikkagi infot ülekande, kas või ühe kuulari uuesti nagu sinna panna, et näiteks teha selle viimase ülesanne, kus Enteri klahviga värvitakse midagi. Tegelikult keerata võib ka, aga ma ei hakka randomi tegema. Ja kus juures see keeramine on hästi primitiivne, aga selleks peab olema see, mis ta on, see spetsifikatsioon teil nagu olemas, et seal kõik need asjad on kirjas. Ja ma luban, et eksamile ma sulgudesse siis panen, mis klassist on vaja otsida, muidu te jäätegi otsima, et kui on nagu midagi spetsiifilist. Nii, kõigepealt siis raamile tõstame kõik need asjad. Ja ma usun, et kergem siis raami väljakutsumisel äkki seal anda kaasa. Vaatame, mis ta siin teeb. Kontrollib. Siin on liiga keeruline siiski. Nüüd, kuna siin see käivitamine ei ole selline klassikaline, et ta käivitab. Vanasti oli näiteks lihtsalt new raam läbi emaklassi väljakutsumine, et siis seal oli mugav kaasa anda. Siin on ka new raam tegelikult olemas ja me võime siin kaasa anda ja siis raami juures selle konstruktori täiendada. Ma usun, et nüüd on kõige parem. Et mingu siis jälle siia nimetus, raadius ja kõrgus. Ja paneme siis selle ruumala ka kaasa. Vahet pole, kuhu ta peab olema seal kirjutatud. Esialgu jooned on punased, sest et raami konstruktor ei võta neid vastu. Veel praegu. Et kui me kaasa andsime, siis siin tuleb koodi üles otsida ja otsida konstruktorit. Ja konstruktor on siis siin. Las ta initsialiseerib, mida iganes ta seal tahab. Aga ma isegi enne initsialiseerimist võtaks need muutujad vastu. Ja siin siis on vaja ka neid ära deklareerida sellisel juhul, et string tüüpi nimetus, double tüüpi
raadius, double tüüpi kõrgus, double tüüpi ruumala. Kõik nad on olemas. Või mis ma teen? Ja nüüd see siin jälle peab neid asjad võtma. String nimetus, double raadius, double kõrgus ja double ruumala. Ja nii nagu me enne tegime läbi selle märksõna this, võtame need asjad vastu. This nimetus võrdub nimetus. This raadius võrdub raadius. This kõrgus võrdub kõrgus. Ja this ruumala võrdub ruumala. No vot, nüüd on siin kõik olemas. Nüüd küsimus on selles, kuhu mida on vaja. Nii, mis asi ruumala on siin? Ruumala, mis ta siin? Kas te ei näe teda? No jaa, sest et ma mul seda ja defineerin siis ka siin üleval selle asja. Mainis. Panen siis algusest ka nulliga võrduma. Ja tegelikult siis peaks siin väikse muudatuse tegema või lisan asja. Et võt see, ma tegelikult jupitan tükkideks ikkagi. Siin võtan katiga välja, siis ütlen, et minu ruumala võrdub võt see pikk asi. Ja seal, kus oli system out, ma lihtsalt panen muud ruumala. Local variables, references. Miks ta on local variables? Ma jäin main meetodisse ja see on seal. Okei, ma tõstan need deklareerimised veel kõrgemale praegu. Et kuna need on vaja nüüd kaugemale saata, siis olgu nad ikkagi täiesti klass testi alguses. Et siis nad on kindlalt igal pool nähtavad. Tore. Nüüd läheb edasi. Non-static. Miks ta siin nüüd? Mainis. Ma korra panen tagasi ja mõtlen. Sest mainis ta oli siin nähtav tegelikult ta siin see new raam, kus ta siis nii sügaval on, et teda ei ole näha. Ta on try catch'is, no ja mis siis? Local variables reference from inner class must be final.
kes näeb, miks nad kaasa ei läinud? Try blokis, näeb, kus see algab siin. Väga huvitav, miks ta neid ei näe. Ma korra, kommenteerida ei ole mõtet. Proovin korra siia kirjutada. Roomala võrdub näiteks 10, mis ta siin ütleb. Ei, sealt ta nagu lubab. Nii, hakkad sügavamale tõstma lihtsalt try catch'ist, ta on siis olemas. Nii, try algab siin, siis hakkab see for, if ja okei, try lõpeb siin, siin hakkab catch. Lõpeb. Kus see asi algab siis, see sulg. New runnable veel. No teeme siis lihtsamalt, teeme statikuks. Las nad on nähtavad siis. Siin läks see konstruktsioon natukene keeruliseks, et ta kõigepealt paneb selle kihi jooksma. Mäletad, need olid nagu layer'id, et iga protsess võis nagu siis oma layer'il nagu joosta, et kui me liblikat tegime, siis liblikas oli ühel layer'il, siis mingid putukad olid teisel. Kuna ta genereeris siin seda liiga keeruliselt, ei ole mõtet nii palju pingutada. Teeme need lihtsalt lahti. Et siin siis tulevad... Ja ma panin need tagasi sinna. Aha, ei. Tegelikult targem on ikkagi testi panna. Sest et me hakkame ju klassi nimetuse kaudu need kasutama. Ja nii, korra salvestan ära. Ma kirjutan ikkagi need statikud ära. Siis vaatan edasi. Nii, salvestan. Nii, nüüd on üks. No see on sellepärast, et ma seal raami juures tegin ju konstruktori. Okei, kustutan siin selle osa ära. Oleks olnud ilus, aga loobume sellest iludusest. Nii, nüüd ta vähemalt on töötav. Nii, ja nüüd need asjad võiksid tulla raamile ja nüüd on küsimus selles, et me teeme mõlemad asjad, sest et seda võib vaja minna, et kas ta paneb JLabel'isse või ta joonistab sinna kujundi kõrvale midagi, mingi teksti, sest võib vaja minna nii ja naa. Selleks, et JLabel'isse ära panna, joonistame lihtsalt graafilises keskkonnas ühe JLabel'i kusagile, kas või siia alla. See on teil kusagil olemas seal, kus kõik need asjad käivad. Ma kirjutan, siis ma kiiremini leian. Huvitav, et ta ei leia. Ta on seal, kus need putterid on. See kontrollis. Kontrollis. See on juba väike automaatselt. See leibel on ikkagi saba paistab. Ja. Ma teen ta suuremaks. Siis mul teised asjad ei ole nähtavad. Nii, okei.
label, näen juba, jah. Tõstan ta siia. Ja alguses, võt seal, kus on tema tekst, panen, seal tühjust lihtsalt, kustutan seal ära. Aga labelid veendun, et ta ikkagi on olemas, et ta ise seal teeb mingi jama sellega. Nii, kirjutan korra tagasi midagi, et näha, kus ta on. Ja ei olegi näha. Kehvasti mul läks seal. Ma proovin teda uuesti joonistada nende, et ta mul selle joonistusala peale ei läheks. J-label. Nüüd ma kohe teen ta suuremaks. Siin kustutan teksti ära. Loodan, et ta suurust ei. Siis teeme nõnda, et paneme sinna mingid tühikut, et kuna ta siin üritab trikitada, siis paneme lihtsalt mõned tühikud ja las ta olla. Sest et kui ta läheb konflikti seal graafilises interface'is, siis pole mõtet temaga südida. Nii, see on J-label. Ja seal selles raamis seda siin ei ole vaja jällegi. See nüüd tuleb static muutujate kaudu. Ja J-label on siin tehtud. Kas need string nimetus tabel raadios endagi maha praegu või? Ja, et nagunii nad on nüüd avatud, et me saame need kätte. Võib tegelikult otse siia, seal oli palutud mingi võib-olla enter-klahviga või midagi, aga meil praegu lihtsalt toome need asjad siia J-labelisse, siis teiseks joonistame need otse sinna kujundi juurde. Et siia siis tulgu kombinatsioon, me peame stringi siia näitama kindlasti. Aga nad võiksid kõik olla kas või mitte komaga, aga liimitud plussiga. Esimene oli siis nimetus ja see on meil test klassis, jah? Siis tuleb test, nii, siin hallil kohale ei saa, siis okei, läheme sinna, kus midagi teha saab. Ja siin peaks saama. Ma loodan. Nii. Et ühesõnaga peab ikkagi kirjutama uuesti J-label 1 set tekst. Ja siia tuleb siis see string, mida tuleb siis moodustada. No või võtame nimetuse praegu siia, et nimetus läbi test klassi. Nimetus, võime natukene asju juurde panna, raadius võrdub siia pluss see raadius, paneme siis ka see kolmas osa, kõrgus võrdub pluss see kõrgus ise. Ja siis ruumala ma joonistan siis läbi test klassi kõik need test raadius ja test kõrgus. Ja ruumala ma joonistan otse raamile, mitte J-labelisse. Nii, midagi on valesti. Test. Mis ta ütleb muidu? See tekst talle ei meeldi. Panen korra siia tühjad. Nii, kas ta siis ei ole string tema jaoks? Nimetus not found. Nii, kuidas see on võimalik nüüd?
components, kus see meetod on kinni pandud ja sinna vahele. See on nagu meetodist väljaspoolt üldse praegu ja siia üldse kirjutada ei tohigi. Ma võtan korra selle katiga ja mõtlen, kuhu siis kirjutada. No üks variant on lisada sellele koodile midagi kuidagi läbi graafilist interface'i. Teine asi on, et ma teen siis meetodi siia. Public, panen lihtsalt void info. Tühjad sulud. Ja siis siia panen korra paste selle asjaga. No, ta tuli nüüd korralikult ja ei õienda. Nüüd selleks, et ta selle info ka käivitaks, me võime selle väljakutsumise lisada sinna konstruktorisse. Kuidagi siin läheb natukene asi keeruliseks. Ma mõtlen selle peale kodus, et asi tegelikult ühes küljes ei ole ju midagi hullu, kui te lisameetodid siia lisate. Need, kes vaatavad kas või videot pärast, ei satu paanikasse sellest. Nii, vaatame, kas ta läheb ja mis sinna üldse läheb. Nii, käivitas ja andis. Ja nüüd viimane selline asi, mida kindlasti on vaja proovida, et see ruumala oleks siia näiteks kõrvale joonistatud, kirjutatud, aga ta mingil määral joonistabki teksti siis sellisel juhul. Et teil oleks see teine variant ka kindlalt olemas. Sellisel juhul, kui ta peab joonistama, siis joonistab ta klassis joonis. Ja ta peaks nägema static tüüpi muutujat. Draw text. Draw string. Ta parandab mind. Draw string. Ja nüüd kõigepealt tuleb see tekst. Näete, ta peab tulema tekstina. Siis kõige lihtsam variant on panna siia tühjad jutumärgid pluss ruumala. Nüüd tuleb koma ja see koordinaat, kuhu ta joonistab. No ma paneks näiteks, ma panen 150, 150. Vähemalt läheb sellest tsilindrist natukene kusagile kõrvale. Nii, ruumala ei ole niisama ruumala, vaid test punkt ruumala. Nii. Korras. Teoreetiliselt ta joonistab siis, võime veenduda. Nii, jälle kõik need asjad seal. Nii. Ruumala java. Jah, testi. Kus kohas? Importi taolise testist. Nii, ma lihtsalt loodan, et see video tuleb häälega, et siis vajadusel raskemad momentid lihtsalt saate kerida ka, et ei pea tervikuna vaatama. Nii, mis ma tahtsin veel, et natukene aega on? Mingi väike if äkki teha. No teeme ifi. See nimetus on meil kaasa antav, et lasta siin näiteks ifiga kontrollib asju, et kui tuli silinder, pööramine, teate, et ma panen lihtsalt praegu nõnda, ma korra
katsetan, kas see tavaline rotate. Ma pean ta tegema selleks 2D klassiks. Seda muidu meetod on rotate, aga võt, me oleme seda seal alguses ka teinud. Ma tekitan siis graafiks suure algustähega. Graafiks 2D kokku. Panen ta. Ma teen sellise trikke, et mul oleks vähem siin muutmist. Ma saadan siia G1, aga siin jälle kasutan G-d. Siis ma ei pea seal nagu kõik asjad muutma. Ja nüüd ta konvertib seda graafiks 2D-ks, seda G1. Nii, graafiks on mul valesti kirjutatud, graafiks. Nii. Ja nüüd peaks olema see G-rotate. Võib-olla G2D rotate. Ma ju vahetasin nime. Ja nüüd tuleb see nurk. Ma nüüd ei mäleta, kas see nurk oli radiaanides või kraadides. No, kohe näeme, et kui ta seal keerab seda, radiaanides, jah. Kuidas see siis oli seal? Tuleb minna ikkagi spetsifikatsiooni. Seal märksõnaga radiaan oli, jah? Teil on kõik välja printitud või? Matemaatika. Okei. Seal on meetod, seal ei pea arvutama. Kiineljandik. No ja võib ka nõnda, jah. No ja, mis me siin teeme lihtsamalt. Muidu kodus vaadake üle, kuigi ma ei hakka vist rotate'i kasutama. Paneme siia siis, paneme kas või lihtsalt pi. Las ta keerab siis. Pi. Keerab külili siis. Nii. Äkki vaatame kohe, mis mul tuleb. Silinder. Ei keeranud. Aga see rotate'il on kui, mille kohta see teeb rotate? Ta peab terve selle kihi. Ta kõik paneb viltu. Kuidas see lõpus? Sorry, loomulikult. See peabki olema eespool. Ja küsimus oli, mis pani kohe asja muutma. Et ta peabki enne kihti, kogu kihi nagu siis ringi panema. Ja pärast vajadusel on võimalik rotate'i tagasi teha. No, seda tavaliselt ma üldse ei nõua. Nii. Silinder. Ma vahet pole, kuidas ta on praegu kirjutatud. Liiga palju keerasime. No, jagame neljaga. No, seda ta keerab. Me juba näeme, et ta keerab. 100 asja siin on juba olemas. Kus see oli siin? Pi 4. Proovin uuesti. Võib-olla sulud on vaja ikkagi panna korralikult. Kas ta double arvust üldse seal aru saab? Ma kartan, et ma pean ikkagi klassi minema. Nüüd on korras, jah? Okei. Aga ta nüüd selle, mis punkti ta selle võtab, mille suhtes ta keerab? Seal on, see on kusagil imelikus kohas ja seal klassis on tegelikult see seletus olemas, kuidas ta keerab. Ma peast ka ei mäleta. Ta vist ikkagi võtab selle ülemise punkti ja kuidagi siit kaudu pöörab seda. Jah, tundub loogiline praegu, jah.
If. Võibki siin proovida, et see nimetus meil on kättesaadav. Ma selle kommentaari siit võtan ära ja panen siia ette siis selle testi. Oi, kirjutab veel kord pidi kapslokki. Nii, ja nüüd teeme nõnda, et ma panen siia else'i, et kui mingi näpukus näiteks tuleb, siis lasta mulle ruudu joonistab üldse praegu rekt. Ja panen siis 100, 100, 50, 50. Vahet pole, et mõte seisneb selles, et kui me tahame proovida midagi muud sisestada, siis ta joonistab üldse ruudu ja kui me silinder kirjutame, siis täpselt nagu siin sulgudes on, siis ta peab tulema esimese pildiga. Ma kõigepealt siis proovin midagi muud kirjutada, et vaadata, kas ta selle elsi võtab. No, see oli ja ruudu osa, mis sinna läks. No, siin saab ju ka mängida veel selle koordinaadiga, kui ta ei ole 100 näiteks. Mul tuli ilusti, mitte keeratuna praegu. Äkki teil rotate ja ifi? Ja. No ka variant tegelikult. Aga teine asi on selle koordinaadiga natukene mängida, aga praegu ei ole see kõige tähtsam. No see lihtsalt ma mõtlen, X ja Y võiksid olla natukene lähemal selle keeramisnurgale. No selle 0-0-ile. Et siis ta on rohkem nähtav teoreetiliselt. Aga kui ma trükin ilma ütlema ette, et silinder, siis tuleb ilusti töötab. No ma arvan, et kuna see input koht on ja see on see input koht ja siin ei peagi, sest ta võtab nagu nii ta stringina silinder. Mul on suurega ja ma panin endale. Ja. No vot, et peaaegu kõike käisime läbi, listenerit te oskate ise ka panna. Seal on neid teil nii palju on juba mängitud ja ma nägin, et teise kontrolltööga oli tunduvalt vähem probleemi kui esimesega. Esimene oli keerulisem. Või ütleme, võib-olla te lõpus olite juba liiga tublid, et asjad. No siin on ka graafiline interface, et ikkagi natukene lihtsam oli teha. Nii, ma nüüd